Ам стут, мӕ чысыл хӕлӕрттӕ, ӕгас нӕм цӕут. Ололи, ам дӕ ды дӕр? Ам дӕн уӕдӕ куыд? Абон дӕргъы тӕрхъусимӕ хъаугъа кӕнӕм иу ӕмбисондыл. Кафаг лӕппу хӕдзар нӕ самайдзӕн, зӕгъгӕ. Цы хъуыды кӕныс ды та, Алӕмӕт? Иу фарсмӕ дзуаппӕн нӕ ратдзӕн ацы фарстӕн. Байхъусут фал аргъаумӕ ӕмӕ ахъуыды кӕнут. Паддзахы чызг ӕмӕ мӕгуыр Баби. Раджы, тынг раджы, иу хъӕугӕрон ныллӕг агъуыст хӕдзары цардысты мӕгуыр ус ӕмӕ мӕгуыр лӕг. Уыдонӕн уыдис иунӕг лӕппу, йӕ ном Баби. Схъомыл ис Баби, йӕ бон зӕгъы йӕ мадӕн: Ратт мын дӕлӕ дӕ иунӕг сӕгъы, ӕмӕ йӕ калак хъӕумӕ акӕнон. Ауӕй йӕ кӕндзынӕн, стӕй дзы исты дӕсныйадыл сахуыр кӕндзынӕн. Сразы ис мад. Баби сӕгъы акодта, дӕ сызгъӕриныл ауӕй кодта ӕмӕ калак хъӕуыл азылдис. Иу ран ӕй фехъуыста зарын. Бацыдис уырдӕм, федта, иу лӕг ахуыр кодта ӕндӕр лӕджы зарыныл. Баби йын зӕгъы: Мӕн дӕр ма сахуыр кӕн зарын, мӕ дӕр ратдзынӕн дӕ сызгъӕрины. Уыцы лӕг сразы ис, мӕ Баби диссаджы хорз райдыдта зарын. Ӕрцыдис сӕ хӕдзармӕ, уӕдӕ цы уыдаид. Рацыди рӕстӕг, иннӕ хатт дӕр та Баби зӕгъы йӕ мадӕн: Нана, дӕлӕ мӕн нӕ иунӕг хъуджы куы раттис, уӕд ӕй ауӕй кӕнин ӕмӕ ӕндӕр дӕсниадыл дӕр сахуыр кӕнин. Уӕд ма цӕргӕ та цӕмӕй кӕндзыстӕм, хъӕбул? Истӕмӕй амал кӕндзыстӕм, фӕлӕ мын ӕй ратт уӕддӕр. Фӕтӕригъӕд кодта мад Бабийӕн ӕмӕ йын радта сӕ иунӕг хъуджы. Бабийӕн дӕр хъӕу Калакмӕ акодта ӕмӕ йӕ ссӕдз сызгъӕриныл ауӕй кодта. Стӕй та азылдис хъӕуыл. Иу раны йын фехъуыстис ӕмдзӕгъд. Баздӕхтис уырдӕм ӕмӕ федта, иу лӕг ахуыр кӕны кафын ӕвзонг лӕппуйы. Ӕсхӕлӕги Бабиимӕ зӕгъӕлӕгӕн, мӕн дӕр ма сахуыр кӕн кафын ӕмӕ дын ратдзынӕн ссӕдз сызгъӕрины. Лӕг сразы ис, Баби ахуыр кӕнын райдыдта, хорз кафын сахуыр ис ӕмӕ диссаджы кафӕгӕй раздӕхти сӕ хӕдзармӕ. Цыдысты бонтӕ, фӕлӕ та-иу бон Бабийы мад ын зӕгъы: Нана, ӕххӕст ма мын нӕм цы бӕх ис, уый ауӕй кӕныны бар дӕр мын ратт. Райсдзӕн ма иу дӕсныйад ӕмӕ уӕд исты амӕлттӕ кӕндзыстӕм цардӕн. Нал та фӕлӕудис мады зӕрдӕ, радта бӕхы дӕр Бабийӕн. Бабийы бӕх аласта ӕндӕр калак хъӕумӕ, уымӕй дӕсмӕ 20 сызгъӕриныл ауӕй кодта. Фехъуыста иу ранӕй фӕндырхъӕр. Баздӕхтис уырдӕм Баби, уым та ахуыр кодтой фӕндырӕй цӕгъдыныл. Баби сфӕнд кодта сахуыр кӕнын фӕндырӕй цӕгъдыныл. Ӕмӕ йын ӕнтысгӕ дӕр бакодта. Ӕрцыдис сӕхимӕ диссаджы арӕхстджын фӕндырдзӕгъдӕгӕй. Йӕ ном ахъӕр ис ӕгас комыл. Ахӕм чындзӕхсӕв, ахӕм куывд нӕ уыдаид, Баби кӕдӕм не рхуыдтаиккой. Уӕд сауджын йӕ чызджы рвыста чындзы. Ӕрхуыдта Баби ӕмӕ йын зӕгъы: Чындзӕхсӕв кӕнын мӕ чызгӕн, ӕмӕ мын ӕй зӕгъын дӕ зардӕй, дӕ фӕндырдзагъдӕй ӕмӕ дӕ кафтӕй куы барӕсугъд кӕнис. Уый мӕ бон у. Фӕлӕ мӕ хӕдзары ницы ис бахӕринагӕй. Ӕз ам дӕумӕ куы уон, уӕд мӕ мад ӕмӕ мӕ фыд та цы кусдзысты? Сауджын радта Бабийӕн голладжы дзаг сызгъӕрин. Баби сӕ ӕрхаста сӕхимӕ мӕ зӕгъы йӕ ныййарджытӕн: Мӕнӕ уал уын уӕ сӕгъы Ӕз та цӕуын сауджынмӕ. Бацин кодтой ныййарджытӕ, балхӕдтой дӕ сӕгъы ӕмӕ цардысты сӕхицӕн дзӕбӕхӕй. Тынг хорз ӕмӕ хъӕлдзӕг ацыдис уыцы чындзӕхсӕв. Сауджын чындзӕхсӕвы фӕстӕ Баби сӕхимӕ рцыд. Фӕлӕ йӕм уӕдмӕ хонӕг ӕрцыдис ӕлдарӕй. Йӕ чызджы рвыста уый дӕр. Лӕппуйӕн радта дыууӕ голладжы сызгъӕрин. Уый сӕ йӕ ныййарджытӕн нылласта, йӕхӕдӕг ацыдис ӕлдармӕ. Мадмӕ фыд балхӕдтой дӕс хъуджы ӕмӕ фӕцардхуыз сты. Ноджы хуыздӕр ӕмӕ хъӕлдзӕгдӕрӕй ацыдис ӕлдары чындзӕхсӕв. Уӕд бон паддзах фехъусын кодта: Мӕ чызджы чындзы ратдзынӕн ахӕмӕн, кӕй кафт, кӕй зард ӕмӕ кӕй фӕндырдзагъд фӕцӕуа йӕ зӕрдӕмӕ. Ахӕм зондджын паддзах никуы фендӕуыди. Нӕ фӕлӕудтӕ нӕ загъдӕй, нӕ, ололи. Фӕлӕудзынӕ ам, цӕуон уал. Баби зӕгъы йӕ ныййарджытӕн, хъуамӕ ӕз дӕр бафӕлварон мӕ амонд. Дӕуӕн паддзахы чызг нӕ бакомдзӕнис, дӕ мӕгуыр лӕг дӕ, зӕгъы йын йӕ фыд. Баби сӕм нӕ байхъуыста мӕ араст ис. Ӕрӕмбырд ис паддзахы галуаны дуне усгур фӕсивӕд. Чи дзы сауджыны фырт уыдис, чи ӕлдары, чи ӕндӕр паддзахы. Уыдонимӕ уыди Баби дӕр. Баби нырма нӕ заргӕ кодта, нӕ кафгӕ, фӕлӕ хъуыста иннӕтӕм. Уӕд зарӕггӕнджытӕй иу сӕвзӕрста паддзахы чызг, иу фӕндырдзӕгъдджытӕй, иу та кафджытӕй ӕмӕ зӕгъы йӕ фыдӕн: Баба, сӕвзӕрстон ӕртӕ усгуры, фӕлӕ сӕ кӕцымӕ ацӕуон? Сӕ иу кафаг у, иннӕ зараг, иннӕ та фӕндырӕй дзӕгъдаг. Паддзах зӕгъы, иу хатт ма сӕм бакӕсӕм. Фӕсидтысты ӕртӕмӕ дӕр, бафӕлвӕрдтой та сӕ, фӕлӕ сӕ иуӕй дӕр ӕвзӕр зӕгъын нӕ уыди. Уӕд Баби зӕгъы паддзахӕн, иу кафт, иу зард мӕм уый фӕндыр ацӕгъдыны бар ратт. Сразы ис паддзах. Баби йӕ ӕрчъитӕ феппӕрста, фӕндыр йӕ къахуырзтӕй сцагъта, кафын райдыдта ӕмӕ ныззарыди. Йӕ зардмӕ мӕргътӕ ныззарыдысты, йӕ цагъдмӕ дӕттӕ ӕмӕ кӕмттӕ ӕрбахъырныдтой, йӕ кафтмӕ ӕрбацӕйсимдтой. Адӕм Бабил сӕ цӕст ӕрӕвӕрдтой. Паддзахы чызг дӕр равзӕрста Бабийы. Фыццаг ӕртӕ усгурӕй нал смой кӕндзынӕн, баба. Баби кафаг дӕр, уымӕ зараг дӕр, уыимӕ ма фӕндырӕй дзӕгъдаг дӕр. Кӕд цъитийы хуылфы цӕры, уӕддӕр ма ӕмыр ратт. Паддзах ницыуал загъта. Ӕстӕр чындзӕхсӕв нӕ зӕлдтой. Дуне адӕм тӕрхуыдтой сӕ чындзӕхсӕвмӕ. Авд бон ӕмӕ авд ӕхсӕвы цыдис чындзӕхсӕв. Паддзахӕй йемӕ ӕрцӕрын кодта Бабийы. Йӕ мад йӕ фыды дӕр ын ркӕнын кодта, ӕмӕ цӕргӕйӕ баззадысты фарнимӕ. Афтӕ гъемӕ чысыл хӕлӕрттӕ, кафгӕ дӕр, зарӕггӕнгӕ дӕр ис хӕдзар самайӕн, хиуыл кусгӕйӕ, ӕнтыстдзинӕдтӕм тырнгӕйӕ. Ололи мемӕ не сразы уыдзӕн, ӕвӕццӕгӕн, и Ололи! Алӕмӕт ӕндӕр дзуапмӕ не нхъӕлмӕ кастӕн. Азтӕ дӕр дыл ахызтысты, фӕлӕ уӕддӕр зӕрдӕргомӕй баззадтӕ. Ӕргомзӕрдӕ цард дӕр ары, стӕй ахуыр дӕр. Ахуыры фӕндӕгтӕ агурут мӕ чысыл хуртӕ. Нӕ иннӕ фембӕлдмӕ уал.